noMahuu-Welile Uyazi wemsisi ngiyezwa nje abantu bangithuka bathi nginomona anginamona mina umile kumbuzo manje ngiyabuza ngifuna bengiphendule iyiphi ingoma kaManqele owayicula iyedwa nje engafisharishe phara engafisharishe umuntu engafisharishe sifebe iyiphi owashaya imiliyoni wadwa ubeyedwa nje nansi abafuke bengitshela namhlanje uManqele sithi vuka uzongidubule ngenxa yengoma anabukeliswa kuyo simsizile uManqele ezingane simsizile nje nawo lethwa ngithule ngayithukanga imsizile uManqele yangani uManqele kanayo ingoma ayeyokuthiwa yimiliyoni owayicule eyedwa asaze siswe zonke ingoma kaManqele okuthiwa ishange ngemiliyoni uyanabukeliswa cule noSminoff kwathiwa yimiliyoni wanabukeliswa uSminoff ile wayicula nalipho lokuthiwa uLwa wanabukeliswa uLwa ile alentombana le amathanga aquza ngathi ihlethi zakhe wanabukeliswa yiyo ayikho ingoma kaManqele owayathenda kwathiwa liyabhubha uvale zonke indawo uma sekuthiwa nje umgodi uyabanda ubanda kade esiqedayini amangafu uManqele akanayo ingoma ake wayicula eyedwa uyashama amiliyoni ingoma eshama amiliyoni ingoma anabukeliswa kuzo akeke imele sesikhathele sesiyabonga ke lamantombazana akhe sesiyabonga akeke imele kuManqele sikubone umthuzo bakaManqele uthi cha uyinsizwa naye ingoma uyimele ucula yedwa so yaqala sokuthi imbuye kwakuthiwa umphako wabona ukuthi kuyambambezela wa-oda ifebe hayi ifebe hayi ke suka imonweni liye phezulu ingoma yefebe akecule yedwa sibona ubuqhabo bomsizwa bakhe phela uthi uyinsizwa insizwa nabukeliswayo phampasi le ifebe